Madame, Monsieur, bonsoir. Merci de nous rejoindre sur les différentes plateformes de la MBC pour suivre dans quelques instants le point de communication du National Communication Committee sur la Covid-19 qui se tient au Prime Minister's Office à Port-Louis. Alors, les intervenants sont le porte-parole du comité, le docteur Zouberr Joomaye, le ministre de la Santé, Kailesh Jagutpal, le docteur Kailesh Jagutpal, et le ministre des Affaires étrangères, Nando Bodha. J'ajoute qu'à ce jour, on compte dans le monde environ 346 800 décès dus à la pandémie. Tout de suite, direction Port-Louis. Bonsoir. Bonsoir a tou nou bann konpatriot a Moris kom a letranze. Bienveni pou nou point d'information du National Communication Committee sur le Covid-19 du Prime Minister's Office. Kouma mo abitie dir zot, lasitiasion dan lemond linn progrese o nivo de lepidemi. Le nomb de ka finn fini depas le 5 500 000 ka, avek 346 868 dese dan lemond. An Frans, le nomb de ka inn depas 182 000 ka avek 28 000 dese. An Angleter, 259 000 ka avek 36 000 dese. Lamerik finn konn 1 600 000 ka ek preske 100 000 dese. O nivo rezional, dan Losean Indien, La Réunion ena 452 ka pozitif, enn dese. Sesel, 11 ka, pa de dese. Madagaskar, 527 ka pozitif avek de dese. E de zot zil de Losean Indien kot lepidemi pe progrese e ki bien afekte. O Komor, ena 87 ka avek enn dese. Mayotte, enn teritwar franse, ena 1587 ka e 20 dese, malerezman. Se nou, nou finn realiz o total 27 109 PCR test, 77 530 rapid test, enn total de 104 639 test. Dan bann test ki nou finn fer azordi, pena okenn ka pozitif, e yer, mo ti anonse, donk yer nou ti gagn de nouvo ka inporte pozitif, ki ramenn o nomb total de ka a Moris a 334. Nou ena 334 ka, e sa de nouvo ka la, se de ka ki inporte, se de personn ki ti an karantenn. Mo pou donn plis detay dan enn ti moman, lor sa de pasian la, mintnan. Donk, nou ena de ka aktif de Covid-19 a Moris. Se sa de ka ki nou finn depiste yer dan enn nou bann sant de karantenn. Nou ena a se zour 281 personn ki an karantenn, don 10 personel di Minister de la Sante e 271 pasaze ki finn rapatriye a Moris e ki touzour an karantenn. Le nomb de sant de karantenn operasionel est a sis. Donk, anfet, apre preske enn mwa ki finn pase san ki nou gagn okenn ka pozitif, malerezman, yer, nou finn gagn de nouvo ka de Covid-19 pozitif. Sa de personn la, se de personn ki ti dan nou karantenn de lotel Ambre, e il s'agit d'enn koup, enn misie de 40 an e enn madam de 28 an. Zot ti ariv Moris par le vol Air Mauritius de l'Inde e zot ti rant dan lanwit di 9 o 10 e zot an karantenn depi le 10 me. Zot ti, selon protokol ki bien etabli, ki nou ti met an plas, zot ti fer enn test PCR an Inde le 5 me e le rezilta ti revinn negatif le 6 me. E sa bann test la ti fer dan enn laboratwar otorize par le Minister de la Sante an Inde, e sa test PCR la, kan zot gagn, zot fer test PCR selon le norm internasional an Inde. Donk, nou pena okenn dout lor validite de sa tes ki ti fer an Inde la. E kouma nou kapav explik sa? Li bon ki nou kapav donn inpe detay plis lor seki nou finn observe. Donk, le de pasaze ti fer tes le 5 me, nou gagn rezilta le 6 me e zot finn anbarke le 9 me e zot an karantenn depi le 10 me. E se le 24 me, lor zot exit screening test, ki nou finn gagn enn tes pozitif. E pandan tou sa letan la, zot ti asimptomatik, setadir zot pa ti prezant okenn sinptom ki ti permet doute ki zot kapav ena lamaladi. E selon bann ransegnman ki nou ena, zot finn res an izolasion, zot finn observ zot kondision de karantenn tre, tre bien dan lakarantenn de Ambre. E yer, deki nou finn gagn le rezilta, zot finn transfere dan le sant de tretman a ENT. Kouma nou kapav explike, li posib ki sa de pasian la, zot finn kontrakte le viris ant le 5 e le 10 me avan ki zot rant Moris. Donk, se pou sa ke nou, dan nou protokol, kan bann dimoun, malgre ki nou fer zot fer enn PCR, li negatif, se pou sa ke le minister de la Sante, le gouvernman, pran tout le prekosion, parski nou kone ke enn tes PCR negatif, e li donn enn lide lor leta de linfeksion a sa moman la. Si bann dimoun vinn an kontak avek le viris zis apre, li posib ki zot devlop lamaladi. Se pou sa ke nou gard zot an karantenn, e la, nou trouve ke le sistem finn fonksionn bien, piske zot ti an karantenn, e se o moman kot nou pe liber zot, nou gagn enn tes pozitif. Donk, nou rasire ki zot pa finn al dan lakominote e ki pena posibilite ki zot transmet lamaladi andeor de lakarantenn. Nou bizin dir ke nou ti pe swiv lasitiasion de tre, tre pre an Inde o moman kot nou finn rapatriye sa bann personn la. Le 9 me, kan zot ti pe pran avion, an Inde, ti ena 59 765 ka, preske 60 000 ka, ti deza ena preske 2000 dese. E lor sa dernie kinzenn la, e nou trouve ki an Inde finn ena enn progresion ase rapid de lepidemi. Le nomb de ka finn ariv a 131 920 e le nomb de dese finn ogmante par 2000 dan le dernie 14 zour e le nomb de ka par 72 000. Se pou sa ke nou pe pran boukou de prekosion. Mo ena azordi avek mwa le minis Nando Bodha, minis des Affaires étrangères, e le dokter Kailesh Jagutpal, minis de la Sante. Se pou sa ke nou pe pran enormeman de prekosion ke le de minis pou explike zis apre mwa, pou met an plas enn sistem de rapatriman kot li pli sir posib. Parski nou kone ke lepidemi finn kontrole a Moris lokalman. Preske enn mwa nou pa finn gagn ka lokalman, donk nou kapav asire ki nou kontenir le viris lokalman. Me mintnan, kan nou pe rapatriye bann dimoun, nou bizin fer an sort ki kan zot pe vini, nou ramenn zot dan enn kondision ki la pli sir pou lapopilasion lokal. Donk, se konsernan bann sif ki mo finn done zordi, donk mo rapel lapopilasion ki nou a 334 ka de COVID-19 pozitif, avek de nouvo ka inporte ki nou finn trouve dan nou sant de karantenn de lotel Ambre yer. San pli tarde, mo pou pas laparol o dokter Kailesh Jagutpal ki pou donn bann detay kouma nou bann karantenn pe fonksione. Dokter Kailesh Jagutpal. Bonswar zot tou. Alor, zordi, se mo pou koz lor karantenn. Alor, kouma yer zot finn aprann atraver National Communication Committee ki nou finn gagn de ka. Mo bien presize pou dir nou finn gagn de ka ki finn ti dan karantenn, vedir de pasaze ki ti vwayaze, kouma Dokter Joomaye inn bien explike, ki sa bann pasaze la, zot ti kit Lenn le 10 me, e zot finn rant Moris, zot inn res dan karantenn pandan 14 zour, e zis avan zot sorti, kit karantenn, nou fer enn tes avek zot pou gete eski zot pozitif ou pa. Zot konn bien ki depi nou met karantenn an plas, se ki depi boukou letan. La, fer depi zanvie ki nou met boukou pasaze ki finn vini. Odebi, nou ti koumanse par bann pasaze ki ti sorti Lasinn. Gradielman, nou etann li, bann pasaze ki ti sorti Itali. Epi, dousman, dousman, la, ninport ki pasaze rant Moris, zot tou al an karantenn parski lepidemi inn vinn enn pandemi e linn propaze antie lemond. Enn rezon nou met dan karantenn parski personn pa pou kone eski sa viris la, li pran komie letan pou li devlope. Otan nou kone ki li pou pran 14 zour. Ena enn period dinkibasion ki nou apel 14 zour. Alor, a ninport kan, viris la, li kapav devlope, e kan li devlope, lerla li pou manifeste, se apre ki ou pou gagn enn tes pozitif. Alor, enn rezon ki fer nou bizin met karantenn. Dan enn karantenn osi, nou bizin met sertenn bann mezir pou ki sa dimoun ki potansielman li kapav ena viris la, li bizin fer enn manier dan karantenn osi, li izol li. Parski ki pou al arive, si dan karantenn, sak pasaze li pa izol limem, be finalman, apre 14 zour, nou pa pou kone ki kantite dimoun linn infekte ou pa. Alor, enn rezon ki fer fer karantenn pou 14 zour, e osi arive si nou gagn enn ka ki pozitif, nou bizin sa ka la, li al an tretman, apre, bann lezot pasaze, nou bizin fer sir ki zot, zot pa finn infekte avek sa dimoun ki ti deza ena li pozitif. Alor, enn rezon li bien etabli, enn fason ki nou fer pou met karantenn. Zordi a Moris, apre 28 zour, nou pa finn gagn okenn ka, savedir ki nou bizin res bien vizilan, fodre pa ki nou repran enn ka inporte, nou amenn li Moris, apre finalman sa ka la, li rant dan lakominote, apre nou refer mem sik. Nou finn met boukou mezir de prekosion, parski nou ena boukou mezir saniter, e sa bann mezir la, li ed la anpes lapropagasion. Me selman, dan bann karantenn, li bien inportan ki la osi, nou bann mezir, nou bizin fer enn manier ki li fonksionn bien. Sinon, se atraver karantenn ki maladi la, li kapav rant dan lakominote. Se akoz de sa ki nou bien strik dan bann karantenn. Nou bizin fer sir ki kan enn dimoun li sorti, avan li sorti, nou fer so bann tes. Nou pa bliye ki pandan 14 zour, ena enn medical team, ena bann medsin ki res laba, bann infirmie ki res laba, ki toulezour zot obzerv enn dimoun ki dan karantenn. Si an ka li devlop enn sintom, toutswit nou fer so tes, nou al gete atansion li ena viris la avek li, koumsa sa permet nou a sa moman la mem izol dimoun la, donn li so tretman. Alor, se tou enn travay ki bizin fer pandan 14 zour, lerla nou pou asire ki dimoun la, li pena viris la. Koumsa, kan dimoun la osi, li osi, ler li al so lakaz, li sir ki li pa pe pran viris, li pa pe amenn dan so fami, li pa pe al pran viris amenn dan sosiete. Akoz de sa, nou bizin res bien vizilan, nou bizin bien strik dan tou nou bann sant karantenn ki nou ena. A Moris, nou ena diferan sant de karantenn. Tou sa bann sant de karantenn la, li parey, se lemem servis, se lemem tretman ki nou done, se lemem sirveyans ki nou fer, e nou atann osi ki tou sa bann dimoun ki dan karantenn la, zot obzerv tou sa bann mezir ki nou mete. Parski si nou, tou dimoun ki dan karantenn, pa pou obzerv bann mezir, li pou fini pou fer travay la vinn pli konplike. Me nou, be, lotorite, li pou strik lor tou mezir ki li fer, parski lobzektif se ki fodre pa ki nou inport viris, nou amenn dan nou pei, apre, apartir de la, nou pa pou ena enn kontrol. Karantenn, li pou bann mezir, plas kot lamem nou kapav fer tou bann kontrol, lamem nou fer tou bann screening, lamem nou gard tou bann sirveyans, e biensir, avan nou les enn dimoun kit karantenn, nou fer so tes, nou asire ki dimoun la li an bonn sante, li pa porter di viris, nou kapav les li ale. Vwala enn tipe tou lafason kouma karantenn pe deroule e ki lobzektif deryer sa, koumsa nou sir ki nou pa fer viris rerant dan lakominote. Mersi, mersi, Dokter Kalesh Jagutpal, pou sa bann explikasion par rapor a kouma nou bann karantenn pe fonksione e nou trouve ki linportans karantenn ena, piske si sa bann dimoun la pa ti an karantenn, be, deza zot ti pou pe sirkile dan lakominote e ti pou ena enn gran risk ki nou redemar lepidemi apartir de la. Mo bizin rapel lapopilasion ke avan le 26 avril, kot nou ti gagn dernie ka pozitif, dan bann karantenn, nou ti depiste 91 personn ki ti an karantenn ant le 18 mars ek le 26 avril. Donk deza, kan nou ti fer bann karantenn, ti ena 91 ka ki nou'nn depiste, e sa 91 ka la, zot pa finn infekte personn, piske zot ti dan karantenn. Donk, sesi pou rapel a lapopilasion linportans ki nou atase o sistem de karantenn. San pli tarde, mo pou pas laparol o minis de Zafer Etranzer, Nando Bodha, ki pou koz lor lastratezi de rapatriman de nou bann konpatriot aletranze. Mersi, dokter. Premierman, sa fer 2 mwa ki nou touzour dan lockdown. Nou pa bizin bliye sa. Deziem kiksoz ki extrememan inportan, fode pa ki ena enn deziem vag. Le deziem vag, li kapav fer swa parski li fane alinteryer, ouswa li sorti de lexteryer, li vinn dan bann ka inporte. Le Komite Nasional, prezide par le Premie Minis, pe get, monitor sitiasion toulezour, nou zwenn avek bann profesionel, fer enn monitoring de la sitiasion an term statistik, an term de stratezi, de karantenn, de tretman. E apre, ena le problem extrememan konplex de bann Morisien ki aletranze. Azordi, nou ena 4000, plis ki 4000. E toulezour, zour an zour, li pe ogmante. Bann etranze, bann aletranze, bann Morisien ki finn bloke dan 70 pei. E dan lamazorite sa bann pei la, an konfinnman, pena avion. Nou, nou'nn organiz enn serten nomb de bann vol de rapatriman. Nou'nn pran tou bann prekosion. E la, mo de koleg finn explike, an depi de tou bann prekosion ki'nn pran an Inn, avek bann laboratwar ki omologe par lezotorite indienn, nou finn trouv nou avek enn sitiasion alafin de la karantenn ki ena bann ka pozitif. Lasitiasion lokal, nou pe al ver enn dekonfinnman gradiel. Nou pe refer pei la viv dousman, dousman. E fode absoliman pa ki apre la, apre 25, 26 zour, nou trouv nou dan enn sitiasion kot nou ena bann nouvo ka. Erezman, li ankor an karantenn. Nou finn dir ki nou pou fer enn rapatriman dan lord, an fonksion bann priorite. La, nou pe al fer enn vol Chennai, kifer? Parski ena omwin 80 dimoun ki ti al fer tretman medikal dan Chennai, e nou pe al sers sa bann dimoun la, e nou pe pas par Mumbai. Apre, nou pou fer enn vol pou Lostrali, e nou pou fer enn vol Madagaskar ek La Réunion. Partou ena de santenn de Morisien, nou konpran zot. Nou konpran ki zot santi zot koupe, separe de zot fami, de zot pei, de zot later. Nou konpran ki zot pe soufer, me ena dimoun ki pe plis soufer ke dot. E nou bizin rapatrie par lord de priorite. Seki nou'nn sey fer e seki nou pe kontigne fer. La, nou pou ena donk bann vol ki mwa mo'nn dir, de Chennai, de Mumbai, de Madagaskar, de La Réunion, de Lostrali. Ena enn lider de lopozision. Le lider de lopozision finn dir koumsa, be, ti bizin rapatrie tou dimoun imediatman. Me mo poz mwa lakestion, ki manier kapav rapatrie 4000 dimoun azordi kan laeropor ferme, avion pa pe vole, kan espas aerien ferme, e kan nou ena bann dispozision dan karantenn pou enn serten nomb de dimoun ki nou kapav trete kouma bizin. Fode pa ki nou sistem de sante li satire e ki finalman nou trouv nou dan lamem sitiasion ki lezot pei, kot nou bizin swazir kisannla pou swagne e kisannla pou abandone. Nou bizin get enn kou ki mwayin nou ena. Nou bizin get enn kou ki bann mwayin de karantenn nou ena. Komie dimoun nou kapav zere. Alor, se pou sa ki nou dir bann kamarad ki alexteryer, pran swin de zot mem. E la, isi, nou pe sey reget nou protokol de karantenn. Ti pe fer enn tes PCR avan pran avion. E ti pe fer enn tes PCR apre 14 zour. La, nou pe pans pou fer enn tes PCR omilie pou gete si pa nou pa kapav depiste lamaladi avan. Ou kone, sa vol la, ti ena bann ekipaz Air Mauritius lor la. Sa dimoun ki ti kontamine la, li ti asimptomatik, personn pa ti kone. Li finn osi an kontak avek bann frontliners. Lakapasite de propagasion de sa viris la, li extrememan danzere. Mo de koleg medsin la, zot konn sa. Mo ti pou kontan dir ki depi donk lockdown ki'nn fer 2 mwa, nou finn fer boukou dimoun retourne depi boukou pei. Nou konpran zot detres. Mo vinn mintnan lor bann kamarad ki lor bato. Sa fer 2 mwa ki finn fer lockdown. E nou finn gagn kontak avek bann konpagni kot nou dir zot, zot ena enn kontra avek nou bann resortisan morisien. Dezieman, respekte sa kontra la. Trwazieman, donn zot le meyer kondision lor bato. Katrieman, donn zot meyer ankadreman medikal ziska ki nou trouv bann solision, parski ena 1760 Morisien lor 100 bato, dan apepre enn karantenn de por. E nou bizin donk ena enn program, nou bizin kapav organiz li. Avek Premie Minis e le Komite Nasional, nou fer tou an tenan kont bann dispozision medikal. Nou tou ti pou kontan pran tou dimoun amenn dan Moris. Nou dan enn kouvrefe saniter. Donk, linperatif, setadir kel e larezon prinsipal, se respekte e protez lasante de lapopilasion e di pei. Nou respekte tou bann konsign saniter. Se pa nou ki deside, se le spesialis mediko ki deside ki nou kapav zere e ki nou kapav kontenir. Donk, nou pe travay la avek le komite, avek le Premie Minis, lor enn plan de rapatriman, an partikilie apre sa bann vol ki mo'nn dir la, pou bann kamarad ki lor bato. E nou pe zwenn bann reprezantan tou sa bann gran konpagni krwazier la pou etablir enn plan, enn kalandriye e ki bann dispozision ki bizin pran, parski nou tou kone ki finn pase lor bann bato de krwazier. Nou tou kone, nou konpran ki nou bann konpatriot, zot an soufrans, zot an detres, ki zot anvi retourn dan lepei. Me nou bizin fer li dan enn manier organize. Nou pa kapav nek pran enn bato, apre rod debark dan Moris, nou pran enn avion, nou rod ateri dan Moris. Okenn pei pa pe fer rapatriman. Dan lemond ena konfinnman. Dan lemond ena dimoun bloke. Tou pei dimoun bloke. E tou pei pe fer bann zefor ki kapav fer pou gradielman amenn zot bann resortisan dan zot pei. Alor, mo ena enn mesaz pou bann kamarad ki lor bato, an atandan, nou dir zot, pran tou prekosion pou protez zot mem kont leviris. Nou pe gagn bann diskision avek bann konpagni, bann konpagni de krwazier, e nou pou revinn avek bann lezot informasion. An atandan, mo dir koumsa ki lor plan nasional, dekonfinnman pe fer, sa pa vle dir ki bizin ena enn relasman. Fode pa ki ena relasman. Nou bizin kontigne port lemask. La, nou pe fer li, nou pe fer konferans de pres, nou pa pe fer li, me otreman, nou port li. Mo tou bann kameramenn la, mo tou zot tou met mask. Nou bizin met lemask, nou bizin fer bann kondision saniter, dizienn, lav lame, gard ladistansiasion sosial. Sa viris la, li mortel. So kapasite de propagasion, li extrememan danzere. Ki li dan Moris, ki li alexteryer. Nou finn ena enn komite ki fer enn travay formidab, le minister de la Sante, le komite nasional, tou dimoun inn fer enn travay formidab pou ki nou gagn le rezilta. Nou ti ena preske 25, 26 zour san ki ti ena okenn ka. Nou ena enn ka. Nou bizin zer li e nou bizin fer enn manier ki nou ranport laviktwar kont sa viris la e nou ramenn tou bann Morisien ki alexteryer e anmemtan nou fer enn dekonfinnman ki enn sikse pou ki lavi ekonomik repran e nou retrouv enn lavi normal. Mersi boukou. Mersi. Mersi, Misie le Minis des Affaires étrangères, Nando Bodha, pou sa bann presizion e sirtou bann explikasion konsernan nou stratezi ki nou pou ena pli devan pou pou rapatriye nou bann konpatriot ki aletranze. Mo rapel a lapopilasion ke azordi, nou pa finn gagn okenn ka de COVID-19 pozitif. Nou, yer, nou ti gagn de ka pozitif ki nou finn depiste lor de bann exit screening test de bann dimoun ki ti an karantenn. Donk, de personn ti an karantenn, nou gagn enn tes pozitif pou zot, zot transfere a lopital ENT. Donk, le nomb total de ka de COVID-19 a Moris pas de 332 a 334, le nomb de dese a 10, le nomb de pasian ki finn geri a 322 e le nomb de ka aktif a de. Mo remersie zot pou zot atansion. Bonswar.